Билиҥҥи кэмҥэ үлэлээх, дьарыктаах буолууга үгүс күчүмэҕэйдэр бааллар. Сүрүннээн, тыа сиригэр вакансия суоҕуттан үлэтэ суох дьон элбэх. Биллэн турар, бэйэҕэ сөптөөх үлэни талан көрдөнөргө киһи тус быһаарыныытыттан элбэх тутулуктаах. Аллайыаха улууһугар нэһилиэнньэҕэ аадырыстаах көмөнү оҥорор соруктаах Дьокуускай куораттан психолог, профориентатор, социальнай адаптация консультана тиийэн үлэлээтилэр. Саргылаана Амонова салгыыр. Психолог Чукурдаах эрэ буолбакка Лениногорскай бөһүөлэгэр эмиэ үлэлээтэ. Сүрүннээн сыала-соруга учуокка турар үлэтэ суох дьону кытта кэпсэтэн, кыһалҕаларын быһааран, сөптөөх хайысханы буларга көмөлөстө. Оказание помощи, поддержка психологическая, потому что вот когда человек ищет работу, на самом деле он испытывает очень много трудностей. Эти трудности очень разные, начиная от личности самого человека и заканчивая коммуникативными отношениями. Билиҥҥи туругунан улууска үлэтэ суох учуокка турар 96 киһи баар. Улахан аҥаара Чокурдаах олохтоохторо. Үлэ миэстэтэ суоҕуттан сорохтор сылы-сыллаан учуокка тураллар. Маннык эттэххэ бу биһиэхэ бу улууспутугар конечно специалистаах эрэ киһилээтилэр. Маннык бу простой рабочай биһиэхэ суох конечно. Дьарыктаах буолуу тэрилтэ иһинэн мантан ураты элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук оскуола оҕолорун кытта ыга сибээстэһэллэр, сайыҥҥы сынньалаҥҥа дьарыктарын булан биэрэллэр. Учуокка турар дьону кытта элбэх үлэни ыыталлар. Оскуола оҕолорун кытта биһиги үлэбит диэн хайыҥҥы өттүгэр эбэтэр буоллаҕына үлэлэрин босхо бириэмэлэригэр кинилэр биһигини кытта договордаһан атын работодателлэри кытта договордаһан үлэлиэхтэрин син онно биһиги буоллаҕына Ол үлэлиир бириэмэлэригэр, үлэлээбит бириэмэлэригэр материальнай тугу оҥоробут, өҥөнү оҥоробут. Төһө да үп-харчы кырыымчык буолбутун иһин дьарыктаах буолуу тэрилтэ үлэһиттэрэ элбэх сыраннан, быыһы-хайаҕаһы булан үлэлии сатыыллар. Саргылаана Амонова, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Аллайыаха улууһа.